Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, chapter number 23 is continued, and we are talking about the cash flow forecasting and working capital. Here is summary of the previous lesson. In the previous lesson, we talked about the uses of cash flow forecasting. There are certain uses of cash flow forecasting, the most prominent of which includes that cash flow forecasting is necessary at the start of a business for meeting is uh, setting up basic infrastructure expenditure. Similarly, it is equally important for running an existing business, and in addition to this, a bank manager may also ask for cash flow forecasting while advancing loan to the business. And we talked about managing cash flow uh, itself is very much important for its extra or short of cash to be managed timely. Today we will discuss different methods that how cash flow problem can be resolved. There are two major methods, the short-term methods and the long-term methods. The first, we will discuss the short-term methods. The very first short-term method may include by increasing bank loans. Bank loans will inject more money into the business, and the business will be in a position to meet its shortfall of cash flow. सबसे पहला शॉर्ट टर्म मेथड ये है कि बैंक से लोन ले लिया जाए, ओवर ड्राफ्ट जो है वो ले लिया जाए और अपनी ज़रूरत को पूरा कर लिया जाए. अगर हमें नज़र आ रही है कि कहीं पे कैश की शॉर्टफॉल हो रहा है तो लोन लेकर वो कैश इनफ्लो को इंक्रीज़ किया जा सकता है. बट at the same time, there are certain disadvantages of bank loans. The very first may include taking a bank loan will be accompanied with payment of interest as well. अगर बैंक से लोन लिया जाएगा तो जाहिर है वो प्रिंसिपल अमाउंट के अलावा इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा. तो इस लिहाज से ये चीज़ बिजनेस के लिए बर्डन क्रिएट करेगी. सिमिलरली बैंक लोन विल हैव टू बी रीपेड इवेंचुअली and hence there will be an outflow of the cash from the business. दूसरा ये है कि ये जो प्रिंसिपल अमाउंट है बिल आखिर आज नहीं तो कल वो वापस तो करनी ही है. जब भी वो वापस की जाएगी तो अगेन जो बिज़नेस की कैश आउटफ्लो है वो बढ़ जाएगी और उस वक्त नेट कैश फ्लो पे उसका नेगेटिव इफेक्ट होगा. सेकंड मेथड शॉर्ट टर्म मेथड हमारे पास मौजूद है कैश फ्लो प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए बाय डिलेइंग पेमेंट्स टू द सप्लायर्स. बाय डिलेइंग पेमेंट्स ऑफ द बिजनेस द कैश आउटफ्लो विल डिक्रीज फॉर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. अगर पेमेंट्स करना मौजूद बाकी हों कई सप्लायर्स को तो एक तरीका ये है, शॉर्ट टर्म मेथड ये है कि वो कुछ टाइम के लिए उसको पोस्टपोन करवाया जाए, कुछ टाइम के लिए उसको डिले करवाया जाए कि फौरी तौर पे उसकी पेमेंट के बजाय थोड़ा लेट पेमेंट की जाएगी. तो टाइमली तो ये मसला हल हो जाएगा, कैश आउटफ्लो इससे रिड्यूस हो जाएगी. लेकिन सप्लायर्स ऑफ द बिजनेस में रिफ्यूज़ टू सप्लाई, ये इशू ज़रूर हो सकता है कि अगर सप्लायर्स को टाइमली पेमेंट नहीं मिलेगी तो नेक्स्ट टाइम वो हो सकता है कि क्रेडिट बेसिस पे सप्लाई करने से ही इनकार कर दें. या एटलीस्ट द सप्लायर्स में रिड्यूस द डिस्काउंट रेट फॉर द लेट पेमेंट. लेट पेमेंट की वजह से सप्लायर जो हैं वो जो डिस्काउंट ऑफ़र कर रहे हैं वो डिस्काउंट देने से इनकार कर सकते हैं या उसकी अमाउंट रिड्यूस कर सकते हैं. ये इसके डिसएडवांटेजेस भी इसके साथ मौजूद हैं. सिमिलरली अनदर शॉर्ट टर्म मेथड फॉर सॉल्विंग द प्रॉब्लम ऑफ कैश फ्लो मे बी बाई आस्किंग a debtor to pay more quickly और एग्जिस्टिंग कैश सेल्स ओनली. हम अपने क्रेडिट बेसिस पे जिन लोगों को चीज़ें सेल आउट कर चुकी हुई हैं एक ख़ास टाइम पीरियड के लिए, हम उन्हें प्रेशराइज कर सकते हैं कि वो फ़ौरन पेमेंट कर दें, टाइम से पहले पेमेंट कर दें, या फिर एग्जिस्टिंग कैश सेल या फिर अपनी फर्दर आइंदा के लिए जो सेल्स है वो सिर्फ़ और सिर्फ कैश बेसिस पे करें कि हम जी कैश के अलावा क्रेडिट पे सेल आउट करने के लिए तैयार ही नहीं है. तो ऐसे में फॉर द शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम हम अपनी कैश फ्लो को पॉजिटिव तो बना सकते हैं, बट द कस्टमर्स में परचेज फ्रॉम अनदर बिजनेस दैट स्टिल ऑफर्स अ क्रेडिट सेल.
جو لوگ جن کو ہم کریڈٹ بیسس پہ سیل کرنے سے انکار کر رہے ہیں، یا جن کو ہم کریڈٹ سیل تو کر چکے ہوئی ہیں اور انہیں پریشرائز کر رہے ہیں کہ وہ جلدی پیمنٹ کر دیں، وہ آئندہ کے لیے ان بزنسز کی طرف سوئچ کر جائیں گے جہاں پہ ان کو کریڈٹ بیسس پہ پرچیزنگ کی سہولت موجود ہوگی. Similarly, another short-term method may be delaying or simply cancelling the purchase of capital equipment. کوئی مشینری، کوئی اکوپمنٹ ایسا پرچیز کرنا ہے تو اس کو پرچیز کرنے کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے شارٹ ٹرم کے لیے، کیش فلو کو پازیٹیو بنانے کے لیے. بٹ دا لانگ ٹرم ایفیشینسی آف دا بزنس ول ڈیکریز وداؤٹ اپ ٹو ڈیٹ اکوپمنٹ. لیکن کیا ہوگا کہ لانگ ٹرم کے اندر اس کا بہرحال نقصان ہوگا کہ ہم نے نیا اکوپمنٹ، ماڈرن اکوپمنٹ جو ابھی پرچیز نہیں کیا، تو یہ فیوچر میں ظاہر ہے الٹیمیٹلی اس کی بزنس کی ایفیشنسی کے اوپر اثر پڑے گا. Now we discuss the long-term methods that can resolve the problem of cash flows. The very first may be attracting new investors. May attract new investors, for example, by issuing new shares. ہم نئے انویسٹرز کو جو ہے انوالو کر سکتے ہیں. ہم ایک کمپنی کی صورت میں ایک کمپنی جو ہے وہ شیئر ایشو کر سکتی ہے اور نئے لوگوں، نئے شیئر ہولڈرز جو ہے وہ بنا سکتی ہے. تو اس طرح سے ایک لمبے عرصے کے لیے اس کو اس میں کیش ان فلو کا مسئلہ تو حل ہو سکتا ہے. لیکن سیل آف مور شیئر کین کاز چینج آف اونرشپ آف دا فرم. یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر ایک خاص تعداد سے زیادہ شیئر سیل آؤٹ کیے گئے تو یہ ممکن ہے کہ کوئی ایک پارٹی اتنی بڑی تعداد کے اندر شیئرز پرچیز کر لے کہ وہ اس بزنس کی، اس کمپنی کی اونرشپ ہی شفٹ ہو جائے اس کی طرف. Similarly, another long-term method may be the cutting cost and increasing efficiency. جو اپنی روٹین کی کاسٹ ہیں ان کو مزید کٹ ڈاؤن کیا جائے، ریڈیوس کیا جائے، یا اور اس طرح سے باقی اپنے جو فنکشننگ ہے اس کی ایفیشنسی کو بہتر بنا کر بھی کیش فلو پرابلم کے اوپر اثر انداز ہوا جا سکتا ہے. بٹ cutting cost at the cost of materials will cause reduction in the quality of the product. فار سپوز مٹیریل اچھا زیادہ بہتر کوالٹی کا یوز کیا جا رہا تھا، کاسٹ کو ریڈیوس کرنے کے لیے ہم سب اسٹینڈرڈ لو کوالٹی کا مٹیریل، سستا مٹیریل، چیپر مٹیریل یوز کرتے ہیں تو کیش فلو کا مسئلہ تو حل ہو جائے گا. لیکن اس پروڈکٹ کی کوالٹی جو ہے وہ بڑے برے طریقے سے سفر کرے گی اور اس کے لانگ لاسٹنگ ایفیکٹ پڑیں گے بزنس کے اوپر. Similarly, another long-term method may include developing new products that will attract the customers. ایک اور امپورٹنٹ میتھڈ یہ ہے کہ ایک بزنس اپنی ایک نئی پروڈکٹس جو ہے وہ ڈیولپ کرے تاکہ نئے کسٹمرز جو ہیں وہ ریکروٹ کیے جا سکیں. بائی ڈیولپنگ نیو پروڈکٹس the business will be able to attract new customers. نئے کسٹمرز ریکروٹ کر کے آپ ان کی طرف سے آنے والے جو کیش ہے اس کی وجہ سے اپنی کیش فلو کو پازیٹیو تو بنا سکتے ہیں. بٹ دس کوڈ ٹیک اے لانگ ٹائم اینڈ نیڈ کیش ان دی شارٹ ٹائم ٹو ڈیولپ دا نیو پروڈکٹ. جب نئی پروڈکٹ کو ڈیولپ کیا جاتا ہے تو نئی پروڈکٹ کی ڈیولپمنٹ کے پروسیس کے اوپر بھی ایک تو یہ کہ ایکسپینڈیچرز جو ہے وہ بڑھتے ہیں، تو اس وقت اس شارٹ ٹائم کے لیے تو آؤٹ فلو بڑھے گی. سملرلی یہ ایک لانگ ٹرم پروجیکٹ ہے، اس میں فوری طور پہ کیش فلو کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا، اس میں بہرحال ٹائم چاہیے ہوتا ہے. Here is summary of the discussion. We talked about different methods that can influence the cash flow. There are certain short-term and long-term methods to overcome the cash flow problem. Short-term methods may include by increasing bank loans or by delaying the payments to the suppliers, or by asking the debtors to pay more quickly, or even to refuse the credit sales and delaying or simply cancelling the purchase of capital equipment. Similarly, the long-term methods of cash flow, the long-term method that can overcome the cash flow issue may include by attracting new customers or by cutting cost and increasing the efficiency of the existing
equipment and by developing new products.